វាមិនមែនចង្រៃពីក្មេងទេចង្រៃតែពីតាយាយហ្នឹងតែតាយាយហ្នឹងក៏គាត់មានចង្រៃអីគាត់ទេចង្រៃតែពីតាយាយគាត់ទៀតហ្នឹងឯងតតហ្នឹងហើយតាយាយយើងគាត់ក៏មិនចង្រៃទេតាតាហ្នឹងចង្រៃមកពីលោកហើយអាចារ្យនៅវត្តហ្នឹងចង្រៃវាថារឿងអីក៏វាកើតពីហេតុដែរមិនបានមនុស្សនាំគ្នាជឿអញ្ចឹងអស់ទៅថាមកពីអ្នកផ្ដាល់ឲ្យអញ្ចឹងហើយយើងទៅរស់អ្នកយល់ត្រូវឯណាឥឡូវចឹងមកគេថាផ្លូវសានសួរទូទូផ្លូវទៅនរកវាល្អលមនុស្សទៅច្រើនចឹងបានសិតតហេតុនាំឲ្យកើតទុក្ខទាំងអស់អាចជឿវាអញ្ចឹងអញ្ចឹងឯងបើយើងដឹងនិយាយថាម៉េចបើយើងតែឯងឥឡូវស្ឹងតែឯងសោះហើយបងឯងនិយាយថារឿងហ្នឹងតែឯងសោះហើយប៉ុន្តែបើគេនិយាយច្រើនគ្នាក៏កណាអស់ឱកាសនិយាយមែនទេពួកគេអត់និយាយមកដល់និយាយទៀតណាលឺឲ្យលឺលឺត្រែត្រែតអត់លឺល្អវិញណាអើអើយឲ្យតែពាក់ប៉ុណ្្នឹងជំនឿផ្ដេសផ្ដាសសិតទៅធ្វើឲ្យកើតទុកទាំងអស់មិនទៅរកកើតទុកជាតិណាទេមើលទៅជាតិហ្នឹងទៅដឹងហើយឧទាហរណ៍ថាឥឡូវយើងជន់ឆ្នាំ1ម៉ែយើងជន់មួយគេយើងចេះតែគិតថាកុំអោយទៅហើយចុះបើជន់មួយម៉ែយើងហើយម៉ែយើងស្លាប់គិតមិនស្អីរឿងផ្ដេសផ្ដាសឃើញអញ្ចឹងខ្លាចឧបទ្រពកណាម៉ែស្លាប់ហ៊ានទៅមើលដែរគិតតែបន្តិចទៅដឹងចាញ់ស្វាទៀតឡោះស្វាទៀតឡោះណាស់ស្វាវាមិនដែរគិតរឿងអីផងអាណាងប់ងប់ទៅស្វាមិនបន្ទោសទេអ្នកសួរនឹងគាត់បានមកអញ្ចឹងគឺថាមកពីគេនិយាយហ្នឹងឃើញគាត់ថាគេនិយាយថាមិនមែនគាត់អ្នកថាណាគាត់យល់ហើយគាត់យល់ហើយគាត់យល់ហើយប៉ុន្តែគេអ្នកថាហើយដល់ថាញឹកញឹកអាមនុស្សយើងអាសង្គមថាញឹកវាទៅតាមហ្នឹងគឺមកតែគេថាហ្នឹងឯងចឹងបានពពុទ្ធព្រះអង្គដាក់ពាក្យមួយមួយមកវាយើងយកមកគិតយកមកពិចារណាណាអាគេថាហ្នឹងត្រូវមើលមើលអាប្រភេទអ្នកគេហ្នឹងវាប្រភេទកម្រិតបុគ្គលណាជាអ្នកប្រាជ្ញាជាបណ្ឌិតដែរអ្នកនិយាយហ្នឹងឬក៏អ្នកគេហៅថាពាក្យបរម្បរាពាក្យឮតគ្នាគេនិយាយថាអីអីអ្នកប្រាជ្ញារាល់ថ្ងៃយើងព្រោះអ្នកប្រាជ្ញមែនតើក៏មិនងាយឃើញឥឡូវឲ្យតែរៀនចប់គេហៅអ្នកប្រាជ្ញនៅជឿរឿងប្រេះផ្ដាសគេហៅអ្នកប្រាជ្ញណាដល់ពាក្យថាអឺយើងត្រូវសាបគប់បណ្ឌិតយើងត្រូវកែគប់បោះសាបបរោះយើងត្រូវសាបគប់អ្នកមានបញ្ញាអីហ្នឹងមិនដឹងទៅរយណាទេពួកគេឲ្យតម្លៃដល់មានសញ្ញាបត្របានហៅថាអ្នកមានបញ្ញាទៀតរាល់ថ្ងៃហ្នឹងណាដល់អញ្ចឹងបើរៀនចប់បណ្ឌិតគេទៅរកអានោះដែរហើយគេទៅជឿអានឹងដែរហើយឲ្យគាត់ទៅរយណាចាំថ្ងៃប្រហែលថ្ងៃនេះរៀងវ័យ PhD បន្តិចយើងជាថងមនុស្សល្ងងខ្មែរយើងវាល្ងងជឿតប្រេះតប្រដាហើវាអញ្ចឹងទៅចោះព្រោះគាត់គ្មានមូលដ្ឋានសម្រាប់គិតយើងមិនដឹងបន្ទោសគាត់មិនទេបើកើតមកគាត់ជួបតែអញ្ចឹងគាត់មិនដែរបានទៅសាលាអាមេរិកកាំងគេគេឯងទៅរៀនដល់បារាំងទៅរៀនដល់ឡាតិនអាមេរិកកាំងសហាវើតចប់កាលណាទៅរុលតាស្រោចទឹកណែហើយបើលោកបណ្ឌិតធ្វើអញ្ចឹងទៅហើយនោះឆ្កៃណាហ្នឹងហើយឲ្យលោកយាយអត់បណ្ឌិតនេះធ្វើម៉េចទៅយ៉ាប់ទៀតហ្នឹងយ៉ាប់ទៀតហ្នឹងថ្ងៃមុនជួបបារាំងម្នាក់គេពាក់អំបោះក្រហមហេ I'm Buddhist I'm Buddhist អឺដល់កអំបោះក្រហមដល់បារាំងបាត់ហើយផ្សាយអញ្ចឹងអញ្ចឹងងប់ងប់ហ្មងឲ្យតែជឿខុសឲ្យតែផ្នែកអកុសលចឹងបានថាអ្នកខ្លះគេថាមិនធ្វើបាបមិនធ្វើបាបឃើញក៏អត់យល់ថាស្អីបាបស្អីបុណ្យណាអាចជឿខុសនឹងបាបធំណាអាចជឿខុសនឹងបាបធំណាជាមច្ឆាទិដ្ឋិហ៎ហើយមច្ឆាទិដ្ឋិវាកើតជាមួយចិត្តអីវាកើតជាមួយលោភៈមូលចិត្តមានមោហៈនិងលោភៈនោះជាអ្នកគ្រប់គ្រងចឹងហើយបើមិនរៀនអវិធម្មទេមិនដឹងទេគណៈជឿខុសនឹងគ្រប់គ្រងថាអានឹងត្រូវនឹងស្អីគេអាចជឿខុសនឹងខុសមួយហើយដល់គំត្រួថាអានឹងត្រូវអានឹងចូលទៅឧបាទានឃើញណាបាទានបាទានអូហើយបើពាក់ព័ន្ធនឹងពិធីកម្មដែលខ្លួនឯងធ្វើប្រព្រឹត្តយ៉ាងជាប់លាប់ទៀតអានឹងចូលទៅអកុសលមួយទៀតហៅថាសីលបត្តបាទានឬក៏សីលបត្តបរាមាសៈឃើញណាហើយទៅលះឯណា
tôi chơi như na ruồi bắt tầm nào không tục chăng năng chăng bạn tầm đầu ở điên thà say cổ sao say cổ à cổ sao bật bật cọt năng hai con đang thâu tục bật tô lục ta sỏi tưng mấy đó bật lục ta ọt chè hơn lục chè tập bật năng ở lục chụp thớ mấy là đặt nàng bài lục đại lưng phụ nẹt tôi sỏi tưng mấy nẹt tôi sẽ đạp thua nè hiền tôi chụp sỏi bấm đặt bài mấy đồng này hiền thứ ọt sỏi đây thưa mẹ bấm đặt bài cô nẹt tôi rồi lúc mình đã tự đạp thôi nè mình đã tự vô đăng bị dị vật nè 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 vì ở ban che ấy thế thì sói bên che đấy và làm một câu nè hay lúc ta bạch cái đau thế đăng là lúc ta không nên tự đạp thế lưu từ sàn từ chiến ông bay vô thế đăng là dây bị chăng à vậy để lộ thôi ấy đăng tập phần đăng lộ lên tự đạp ai có tục chưa đáp đáp thì mà chập chậm nói chứ ở tập chập chậm nói bán loại đường mà phải cái nát o vậy ở tập ban lục ta tam tam sẽ đáp tầm bay đáp chậm nói dù dù khai tập pro ban đấy lục ta vùng miền lục sỏi tật lá lục tập bốn lục sẽ đáp đáp khăn đã phải sẽ đáp dù dù giúp lục chụp sỏi đã dù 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 lục chạy cái sai rồi sẽ đáp lục thọt rồi vì nói bị sai sai ơi nhiệt nhôm này tôi sỏi tật đang sẽ đáp rồi nhiệt nhôm sẽ đáp dốt hết tầm mò control lục tiền uống công ban lục ta ôi sám cái nào mò lực này mình mò xong cái sai tiền cái nào mò sỏi tật tiền đó nè nè lục tật mà giang đây lục thang bởi chụp tầm món anh đẹp thằng ngọt đấy đó mình tổ rô lục rô sang gì kia đi lục thang chứ nè bởi lục chụp sỏi chụp tầm lục mũi tổ rô lục sỏi tật xên tiền đây chắc lục nấu sỏi bắt lục vô lên nè lục vô lại lục thọt vô à sầm răng sất tả lo lo lục tinh tầng à mày mà đi lục tinh ta ngã và đắp chạy ôi tiệt nè lâu sợ đau hai sợ đây xuống sợ đây nó nhôm hay mà nhôm anh slap chọc tập này hết ta cao sợ đây xuống sợ đây lục phép chẳng lúc thêm mình ban tầng ói khlạc ở kia slap khlạc ở kia ở slap tập bên này nóng bỏ rồi nè nóng có mấy cậu bạn buôn đọc đây nâng ngay lục chlát cái này thật lục chlát rồi dù dù ở lâu lục chốc sợ chứ lục mình ọt cho hàn đấy bạn kia vô lại nâng ngay bởi lúc chụp tầm mong cái chân tầm bị lúc tầm ruột làm gì đi ra tầm bị bỏ ông chắc rưu xung đánh thô rương xoay tức nạp máu tầm ná khơi nhà bột bò sát rồi cắt bằng thoi bán tràn mẹn ta rồi cắt ạp mẹn đôi bộ bộ lịch lực muốn á bọn rưu chân cả ná chưa tha ai bọn rưu kịp tuyến xung là ra on cả ná tha bán bây giờ chui bột bò sạt bàn chân na cái na cái thà ở đây để bà ông kêu xem đây đại đại lắm đôi sa miên nè chung ngó nè đại còn ăn bàn sạp hay bàn đại đại đấy nào ta cũng cần vô tiền nè ở đây sầm nua đợt đại bận mà cứ thà chun cá nâu lơ mà nu tham mây sầm nua đợt đại ta cá lơ mà nu tham mây vì pro mà nu có đau chuột đã rừng chẳng nè chun cá mà mơ những con đại sạp mà chuột mà đó ô cũng vậy thôi ướt xua môi xanh ai dân công tan à thằng ngó bé xua ấy chân đàn đá phân tham mơ tới chung một xem xem cái này nè nè chân sầm nua tạt đá bên đâu lơ mà nước thay mình này thà càng nghe nó về mình cha hay càng nghe thay sầm ra mà nước thay nè ngày nè ngày nè ngày hơi bà xanh chị đô tất hệ năng bán á nó phải đại phẩm môn mà nước lực coi bán mà thà dương a chui xuống cùng dương bàn ưu tiên hoa thả lỡ à thà má chọn phơi ấy để miên phải giò mà thầu bậc cao sẽ là riêng mà thầu phơi ấy cất cất chốt miên à cầm đất trong ban bon chờ nâng ngay cất trong chui mà nước bình buộc bon thấm bon chui kế đào vô tới cất cất lên cất đường luôn quát đấy bộ tầm nào bao phủ tầm nào lẹ cả họ ưu tiên hoa thả cất phơi bon rụm đọt cua đầm bay luôn quát về để cất chưa bon đọt cua giang hói có ôm mà bọn đà lạ đấy ưu tiên hòa chẳng anh à đầm bay phê prua thả ca phê khai kinh chân cho ôm mà bọn đà lạ chẳng đó cóp vô trắc mà thầm mà thôi mùi thầm á mình thôi ôi thầm á thế bà xin dân thầm á miền plan đó là thử thử sở la là trâu dân bà đọc bà đà lạ bà xong bà đà lạ khmên à chưa khó lực muốn thả mà chân em ôm mà bọn cho à lâm bay ôm mà bọn này ôm tầm rồi bà này xâm rạp vô trâu xâm rạp chui xứng cung xâm rạp ấy mình vẫn tại môn đang tập đo thưa trâu nữa nghe đo hạ tịch thể không đi trên sân hãy thưa hãy sợ bài chết
dân hòa ngay bà sân chỉ dân bồng vai bị ca bô chia kho bị ca thưa bon kho bị ca thưa đầm bay bon sơn chấm nai ấp bà giáo chứ vô mà sát tháp bản na chia dân đầm bay chui bị chia chôn dân về mình đo thân nạn năng này nhưng mà đôi chụp bon mà thì vô lôi từ nát từ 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 chui từ nè từ nọ cứ vô tập bị chia chôn kê nó cái bị phe cái tiền nẹn tích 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 bất là cái ca vô đăng ca bị ca nó đã sâu men tên nâng à chân bàn từ bồn lái từ đọc tích thệ đăng sân vua bà ngay mình miên chỉ ca thuốc bọn này ưu tiêu tôi có phun ta chỉ mùi khu sỏi chức năng tao mình có thuốc tàu tao cái máy kem đạn thu bay mình bảo lôi nó nặng thu lôi sáu chú tao với miên mấy nó miên tao lông này sáu nhá ai lông nào ở sáu miên say chán miên bên nào đại trẻ trẻ thà chỉ môi nâng thì khó sáng dân mơ khơi mà gặp bách mà gặp bách ắt đô à vậy là bọn ra mau tê bọn ơi thưa tiến chấm phu sáng chấm phu sáng miên đi thay máy thưa chấm phu xã hạ cùng và dọi ruộng ai đó cái này dân chân tôi phơi chia kru chia hao chia ai dân tới anh ấy cái bao chia chụp phô bọc cổ đặt chân chụp phô bọc cổ chẳng nên anh lấy lỗ hụt thành nên đăng tới bà ban nên đăng chết lọ che che mình lấy đòn nến khoản ai cho đăng tức đọc cô ban máu tục sập phục cổ bông ở chết nè ngay lúc ta mà ăn nó thì vô tập kênh lối lưu vô à tập đọc cô tập đạn à nòm chiang nhỉ à nòm chiang nó vừa miên chiang á đọc pe lông tàu rơ bật tung à tập đọc cô tập lướt bột cút phút đang bị bà ron cái cà na mau đấy ớt ớt tụ ớt ớt chẳng bật ha in khe chẳng á bạn vợ ông mình xa xa tiên chụp bộ cô nữa vợ ông ai thôi chụp bộ son nó hướng nâng và mình đưa về tham ăn thì dùng chở nó bàn một bộ mô ba một bộ mô tại ấy đúng không á vì mình nghe miên mê nó chạy lên tỉ nghe tỉ nâng à chẳng bạn mà tăng thơm đi rọt máu và tục mà nên trên chôn mà giờ đây khơi nhảy vô chán đó vô đó vô đó ta máu đặt bị cụt lại nữa vô đó nâng à nâng à nâng à ôi ta khơi vô chán đó bàn tục nâu nâng phong ôi ta lột vô tao ạ bà bà mê chẳng tốt bàn đò cô nữa chứ bà mê tục lần bục cọp bồng ạ cứ đầm mày ạ nên chẳng là bà đó à nó cứ khi do chán nó chán đấy rồi nên dành tới cả năng giờ này chúng mới lột lột này nó chặt kẽ nó chặt luôn nó một tục thầy thầy vài văn lịch sử ca đã nó cứ đỡ nè làm chặt kêu nè xong giờ này chán tới nhá giờ đang này tao này tao làm chặt kêu một tay nhá kêu để lia ở đây thì dân dân tích vô ở đây này vô chán cái này nè đang miền bắc năng cái này kiến thức rồi và đang cứ tam vì nấy vì ở khoe vô đời snap snap vô đời ca rob an ở khoe mà đó là mà chặt luôn đang đăng này thế họ đưa giờ lỡ từ chẳng khởi như nó nắng lục lục vô tân bắt bỏ ý vô bà sơ đó đòi ca sát nà mình vô đòi lùi chứ hãy bạp cầu nè cái lô lục về rô chẳng đó rô về một khởi nhóm bạp tục chất ai thưa chẳng bàn nông bình đây à đi nhạt nè rương ngay khai nâng chẳng đai thay dân hoặc ngay dân cao mới mình là trăm ngay khai mùi tới kỳ tha ta chắc tung phép dân ta dân cao cho nằm đi ta nằm nô và kèm bạp nó dùng bạp lịch bạp thạp lịch vắng mình bán trăm phóng ở dụ bay buôn cho nam cái xu cao cho nam ấy toàn trăm phóng nâng chắc nẹ bạp tức bạp chạc phép cho lõng cái dân cho lõng tam nâng đá ôi ta rồi biết bạp bây nay lê cho lõng tao đói mấy cha tự thấy nâng thơ bạp xung cung dân á thơ ôi xung cung dân ạ chá chui khá nê tì ạ chá chui khá nê tì công tha ú bạp bây nay nâng chui khá nê mến nè bạp bây nay khá thơ ôi mà nó rơ ăn khá nê khá nhá đôi ngày khá nó rơ ăn khá nê mùi ạ rob an khnề sưng ấy khnề khnề slap ắt hiện tàu chui chặt chài của xe anh với tròn nam tròn khai khinh anh đang với chiếc cà rơ an phnai sẽ tẹt rom nè ấy
là hốt đó là đánh thở ô phục mà đáy slap đâu khéo tiếp hiện đặc chỗ tiếp tiếp với chừng rai đọc tiếp khinh khinh tập đây tập đa chẳng tên à vâng là bầm ôi tự thẹp đây đa chẳng đừng ôi tự thẹp tôi kết mấy chứ mà tự thẹp đây đa chẳng ấy và thì không bầm lưu nâng ấy miền nhà na slap nơi chụp tia gặp tay tập prap tha là ấy mà chma ball bay và ông chụp rồi họ tu nãy ngày ngơ mau cái na thả khai khai tâm bật sau khai to thế này rồi cái cái này thả ôi ta chma nâng họ lớn mọi nâng trâu ta cào hay đi hát đây chờ vậy bắt to kia mau để thử ôi mình bắt to kia, sắp bắt to kia. Nàng à, lời thầm chân ở nhóm khăn khó dây rương à, ấy châu là xây đốt châu rút á. Nàng à, thầm sắp bắt to chất sắp à, lời chạy đùm lê đòl đòl chốc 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 thầm bà cà sắp. Nàng à, nàng rương bứt á à, xôm này dây tăng bị đau mà chọp nên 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 cả này ôn nhóm gần đá nàng vị vị chư chư ấy mọi lục phục bắt mọi lục phục nâng cất rạp mà đại nhóm cân à cân à lục phục nhóm cân à nô rô rồi chứ đôn mùi cân ấy cứ thao ông nâng cân đẹp đờ chăng anh cả rụt ấy nè ấy à rạp mấy tích nhóm cân à không sốt đăng đấy nó tui hay dụng mùi một phê chân à dòm bà chô lấy bà ôn nhóm cân à nâng thì bà nè bà chô lăng ấy nâng á chị ơi chị ơi chị pru hồi nè bà chô ấy tôi là bục nhóm cân à nâng khơi chẳng cực lực ai nhả ra cô bông bà chô chị hơi pru con chạp nâng cực bỏ tụ đấy cực đánh cạp ruột bạn tăng bình đông mơ nhóm cân à ọt mình chả nưa mình ấy tăng bình đông mơ bật chết đây nhóm cân à thơ cua cái nhóm cân à thơ ấy thơ tâu nhóm cân à mà vậy nhóm cân à ạch chưa thế đang bị đau mà rừng bon son ấy nâng cru mò ấy nâng con chào nhóm cân à nâng tầng ơ ạch nghiên này mà cuối nhóm cân à nâng ạch chạy bon chè son yên kết ôi đoàn chẳng ạch miên thế nhìn xây nông mò căn chè căn cho bờ tư nồi sọc nhóm cân à thôi hàng ôn mai nhóm cân à nó mà chôn côn chôn chào ngài thơ bọn nâng mà rô bi rô xa thật thật không ôi thật ôi thật nâng mang chất bằng tích tích mà thơ tích tích mà thơ nhóm cân à thảo anh chất thôi chả bọn này chả hình chốc mời mà thơ côn thơ cháu nhóm cân à đã chưa thế rương bọn nâng cân à xùm o tu nà cháu bà miên tập này nâng là đường chú ba nâng là chú ba à, bộ nhóm nâng ở dụ của mẹ anh cả nâng để chư nâng bộ mùi chân ám mấy ai bê ri, liên châu mò châu nâng nó bay đến đây à ờ đã ở đây cho hay ai châu ở rạ đó kia tình yêu thật chia ấy thật chia chia nít đặt sao ba đá vậy nâng à ọt ấy tê ọt slap tê nâng à đạch pru sạch đọc tiệt nâng à dư sạch ra tư sạch đọc ồ chị ơi vẫn đạch cho ba đấy nè ai đó phục nhôm khơi chấn tiền của bật đình cặp nẹ chỗ không hỏi nâng á đạch mời rồi đấy rút bắt mà nâng à bà đá nó cặp cho lo thiệt còn khăn quá mà nó làm với nó tha chia thiệt nâng à nâng à nè ơi à, năng về hồ bị sai dân kết đất bằng cảnh ta dân chưa thì chưa bọn xe đoàn viên năng bảo vì vì ớt miền xa ma tự thệ năng anh tự miền xa ma tự thệ lên ấy à
mày mày kia tay mày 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 tay nẹ sọp chẳng chẳng nẹ sở lành hồi rồi nẹ sọp chẳng lại tì mùi cứ nẹ thờ nâng tì pi nẹ chư ở nâng nè tại nẹ để cót miền thiệt được nhôm chẳng chụp chư chẳng sạp ra vô lạ nè sạp chô phúc phúc mà mấy nè nàng à à mà mà vậy mà thế mà bốc kêu thôi chẳng kêu mày sôm nai nghe gặp thập niên côn tề hiền trà na gặp can nó nghe gặp luôn gặp nó khắc xạ bình tầng à cái hào gặp lục kêu mày ta cái ná toàn cái ná khơi cho bạc một này thầy chẳng ai bàn cả nam mình đã vô à chấm nưa nó mà tục nó khuôn nè bùa cả nam ở chưa thầy tư chùa na cất ao vô cả bát nó cắp xuống đai cả nam thầy chùa na này cất ao mai vô cả bát cắp quát thầy tao mai cất cho ta khai khai mất quát lắm nhưng tục chất thầy cả nam nên ngay thầy mơ tao đi thầy chùa na tao cất ban nhà vô à cả sang vô nó mọc ban nhục nó nâng cả đá khai tròn quá vậy thầy tì bằng chọp ở quay đây quật có sang nó cất trâu cọp ngọp cất ăn lừa cùng nâng á bờ cùng mà cất ăn lừa cùng nâng cất bây giờ đây bọn lại ní chuyện sẽ đánh cái nào đằng tham muốn là cùng nó khuyên ban bây giờ chạy tê còn là thơ bổng quên à bột à mà nu dương nâng oi mía chấm nưa trắng á hay cá bớt về sạt tạ à bộ bay sai à mà nu nâng về mau control từng á cái nào phải lưu lại chưa biết năng ạ trăng năng hết đây cái nào mình đây vừa chặt tóc đã chưa nào ạ vay vay chăng chăng tệ ở chưa tệ pro miền cà bên chạy sát anh cứ cái nào chưa còn năng ba tập năng của ông hãy bàn sắp thoa của ông chắc rồi cho ba tiết cái nào cần là vô là cần là cho ba cái nào ở còn năng ấy ôn chị ta mà bậc cao muối nẹt lang khang đang đá là dụng vay chăng kì dụ tuần sáng sắp ấy phần năng ấy sẽ làm ai đó này ớt kháng liệt dụ bạch chiêng đúng không nâng hay nâng hay nâng hay nâng hay trời ơi tâm bất à cà bất nó về đâu lực cốt nâu lực cốt về nào thì mình nước non cái gì mình nước non thì cái này bật bang ấy của họ đâu đôi lực ta mà ông nước thấy lực nó chân chết thấy có phần tay lực miền bắc tây là o lực này bắt để bắt á lực này sạc xa bắt để bắt hay miền mê thì hiền muối chỉ đặt là bậc tiền năng lượng này tiền này nó còn dây mà còn bàn đăng to này thôi còn bạc kèn nhưng ta đọc về cái tư sở mò là phùm vinh xong ôi lục ta đang chui thôi ai ôi anh tích rồi cả ôi mơ à nà quất ôi tích nó tư chụp kỳ ọt đọc về chẳng tư lục đọc ta hôm thông môn đồ bóng lúc ớt xong mơ xong xong mai ớt vừa lúc đăng với chị bác tha vậy nè để đăng chị bác lúc mình chọn câu hỏi đó xong bê tư lúc thả hai mơ chọn ba năm à chẳng thầm mơ ơi đó bê mà mơ ơi lúc mơ đầy mơ ấy mơ một mơ mọt ấy chẳng tư lúc đó ta hâm thùm được chẳng á đó ta hâm thùm
ឯនោះឡើងព្រួយហាមិនចឹងលោកតៅលោកមើលទៀតលោកដល់តាមធំហឹមបានបានលោកថាដឹកជួចជើនោះគឺ uncertain អនាគតនឹងវាអត់ប្រកាសទេមានអ្នកដឹងទេអត់ឆ្លើយខ្ញុំដឹងអានឹងពិតទេអានឹងពិតទេបងទៅជួចចាស់ស្ដាប់អត់អត់ទេអាពេលពិតចឹងចឹងអត់ជួចចាស់ស្ដាប់វាពិតលោកថាអត់ដឹងមែនបើបើក្បួនមើលក៏ថាតាមក្បួនលោកមិនដឹងអីលោកតែចឹងទៅមេតបក៏មិនដឹងធ្វើម៉េចដែរបើលោកថាអត់ដឹងដែរចឹងថារឿងពិតនឹងវានៅលើកោបនៅលើកោបនៅក្នុងជីវិតនឹងនៅក្នុងចំោះនឹងនៅក្នុងភ្នែកនឹងនៅក្នុងចិត្តរបស់យើងនឹងរឿងពិតនឹងបាទណាតែយើងចេះស្វែងរកកន្លែងវាមិនត្រូវស្ដាយស្មែមើលទៅស្ដាយជំនួសការតែញាតិញោមលះបងពេលវេលាទៅវត្តអរឯមកស្ដាយជំនួសមែនហើយក៏ចេះតែគិតដែរជាមួយលោកជាមួយអីហ្នឹងគិតថាធ្វើម៉េចឲ្យវាសមនឹងការលះបងរបស់គាត់ទៅឧបធម្មវត្តទៅគាត់លះបងចាំលោកចាំអីហ្នឹងគួរផ្ដល់អីឲ្យគាត់អញ្ចឹងតោះឈប់ខ្លាចគាត់ខឹងនិយាយប្រាប់ការពិតទៅគ្មានអីល្អជាងការពិតទេហ្នឹងហើយពួកនិយាយការពិតទៅឥឡូវដូចដូចហ្នឹងហើយនឹងបរិស័ទទាំងឡាយហ្នឹងបើបើអាចារ្យក៏ដោយលោកក៏ដោយឈប់បញ្ចូលរឿងថាបានបន់មកខ្ញុំឈប់ទៅភាកច្រើនភាកច្រើននៅទៅវត្តហ្នឹងនៅតែលើកអារឹកបានសុខបានអានិសង្ឃច្រើនបានសុខបានអានិសង្ឃច្រើនណាទៅហ្នឹងក៏ទៅដើម្បីបានខ្លួនគាត់ណាឯសាតាលោកថាលោកហេតុខ្លះហានថាបន់នោះវាមិនអាស្រ័យមកបន់ហ្នឹងទេធ្វើតែអត់តែយើងយល់ត្រូវយើងពេញចិត្តធ្វើអីហេតុថាលោកហេតុថាទេថាទៅខ្លាចនឹងលែងមកឥឡូវហ្នឹងវាមិនមែនធំតែអាបោករឿងមិនមែនថាបោកទេលោកក្បាច់លោកវាមានតែប៉ុណ្្នឹងយើងនិយាយថាបោកដូចវាអាក្រក់ពេកជួនកាលលោកមិនមែនបោកទេលោកចង់ធ្វើកត់ឲ្យហើយលោកចង់ធ្វើពហិរឲ្យហើយមិនមែនសម្បត្តិតខ្លួនរបស់លោកប៉ុនដឹងរួក្បាច់អីនិយាយកើតក្រៅពីអាគាត់ចេះមកមិនឲ្យពួរឲ្យបញ្ចោអញ្ចឹងទេមានតែប៉ុណ្ណឹងហើយសួរថានៅក្នុងពួរនៅក្នុងលើកពីបនច្រើនហ្នឹងមានការបញ្ញាមកពីណាវាអត់បាទធ្វើប៉ុណ្ណឹងតើអីទេឥឡូវវាធ្នាក់តាក់ទៀតតកឋិនដល់រលបាយលបាំមកបាននឹងមកច្រើនហមបាសហមអីទៅមនុស្សមករីលុយឃើញទេកាន់តែដល់ធានអូហើយមិនដឹងហើយម្នាក់ម្នាក់អួតខ្លួនសាជួយពុទ្ធសាសនាសិតតែជួយសិតជួយពុទ្ធសាសនាងល់ហើយបំផ្លាញសិតឲ្យនេះផ្លាញសិតទៅមកមួយចំនួនណាព្រះអង្គគ្រូដូចយើងទិញវត្តអីចឹងណាដូចការខិតខំរបស់គាត់នឹងការចាយវាយដើម្បីលើប្រសងអីហ្នឹងដែលលោកខំដែលតាក់ទាញពុទ្ធបរិស័ទចូលមកដើម្បីឲ្យដែលជួយកសាងកសាងនឹងទិញដីឲ្យដាច់ចឹងណាព្រះអង្គតើវាត្រូវដែរអាហ្នឹងដូចថាវាអារបស់ហ្នឹងវាទៅជាកម្មសិទ្ធិបុគ្គលមួយចំនួនឬក៏កន្លែងហ្នឹងຕົកគាត់ថារបៀបថាសម្រាប់ពុទ្ធបរិស័ទមកកន្លែងជាទីជ្រះថ្លាហើយបែរជាគាត់មួយចំនួនកាត់ដូចថាការចាយវាយក៏ប្រយ័ត្នប្រយ័ត្នហ្នឹងណាហើយកណាគាត់ថាពេលលោកយាយតែគាត់នៅធ្វើមហោបធ្វើអីមានកម្មវិធីអីចឹងដូចថាពួកគាត់ចូលចិត្តតទៅរែងលុយយាយយាយហ្នឹងតែគាត់មានលុយផិនសិនតិចតិចហ្នឹងណាគាត់ជ្រះថ្លាជ្រះថ្លារួចមកហើយគាត់ចូលដំក៏មានចូលទួយក៏មានតែការចាយវាយរបស់ដែរក្នុងគណៈកម្មការហ្នឹងគាត់ចូលចិត្តឲ្យអង្គាសពីយាយយាយហ្នឹងថែមហិចខ្លួនឯងប្រាប់គេថាធ្វើទៀនកន្លែងនេះមួយកណាទទួលអត់បានកុំចាស់តើវាយ៉ាងម៉េចកន្លែងហ្នឹងបងចាស់ជួយភ្លឺតិចមើលតើគេធ្វើនឹងបំណងយ៉ាងម៉េចដែរតើកន្លែងហ្នឹងជាកន្លែងទីជ្រះខ្លះក៏ជាទីកម្មសិទ្ធិរបស់គេ
ពាក់ព័ន្ធនឹងរឿងហ្នឹងវាតលយើងសិក្សាឲ្យច្បាស់ពីស្ថានភាពថ្មអាចនិយាយប្រយោលពីចង្អាយបានណាគឺកាលវាមិនមែនជាការគិតអាក្រក់អីទេប៉ុន្តែកម្រិតគាត់គិតបានត្រឹមប៉ុណ្ណឹងនឹងធ្វើម៉េចដូចខ្មែរនិយាយអញ្ចឹងជាងកាលអាទង្វើចេញមកហ្នឹងគាត់គិតថាឲ្យល្អអត់ខ្ចោះហើយប៉ុណ្ណឹងគាត់ប្រឹងហើយប៉ុន្តែចេញទៅវាបានតែប៉ុណ្ណឹងនឹងធ្វើម៉េចដូចស្មារលើកមិញអញ្ចឹងថាបំណងរបស់លោកបោះអាចារ្យខ្លះហ្នឹងគាត់មិនមែនរស់ស៊ីអីទេគាត់ចង់ឲ្យតកត់ហ្នឹងហើយចង់ឲ្យតសាលាហ្នឹងហើយចង់ឲ្យតពហាហ្នឹងហើយប៉ុន្តែគាត់ខ្វះបច្ចេកទេសធ្វើឲ្យមនុស្សជ្រះថ្លាជួយអញ្ចឹងមានប្រឡប់មានរឿងអីមកសកត់ទី1យកបាបយកមកបលាចទី2យកបនយកមកបញ្ចោបានណានសងចេះទៅប៉ុណ្ណឹងក្បាច់គាត់មានប៉ុណ្ណឹងបាទក្បាច់ប៉ុណ្ណឹងមនុស្សឥឡូវវាលែងចង់ស្ដាប់ទៅទៀតវាមានតែនានអ្នកចម្រៀងមកច្រៀងលក់ម្ហូបទៅឃើញទេដល់អញ្ចឹងគ្មានរឿងអីរឿងគ្មានសមត្ថភាពទេរឿងគឺរឿងគ្មានសមត្ថភាពហ្នឹងឯងទីមផុតទៅនឹងធ្វើអីហងវត្តហើយផ្ទះអ្នកស្រុកបើសិនអត់ធម៌វិន័យទេវាគ្មានអីខុសគ្នាទេអាហ្នឹងឥឡូវក្នុងវត្តហ្នឹងវាក៏ក្រឹកក្រែងជាងផ្ទះអ្នកស្រុកទៅទៀតផ្ទះអ្នកស្រុកឯណាដែលដាក់កន្លែងរំចឹងខ្លាំងដែលរំម្ដងមកអឺរឿងហ្នឹងត្មែសុំមិនឆ្លើយឯងរឿងគេរៀបចំមិនខ្មិចរីមិនខ្មិចអីហ្នឹងបើខាន់ថាអ្វីដែលជាកំហុសរាល់ថ្ងៃហ្នឹងមួយកំហុសដោយចេតនាមួយកំហុសអចេតនាឬក៏កំហុសដោយមិនយល់មិនមែនថាអ្នកធ្វើវត្តហ្នឹងសិតតែមានបេះដូងអាក្រក់មែនទេប៉ុន្តែអាត្មាគិតថាគាត់ក្បាច់គាត់មានតែប៉ុណ្្នឹងឲ្យគាត់ទៅធ្វើអីលើសហ្នឹងបើគាត់មិនដាក់រីលុយណាចូលបើគាត់មិនលើកតែរឿងបុណ្យបាបបុណ្យបាបមកនិយាយទីមួយមនុស្សខ្លាចបាបទៅជាធ្វើទៅដោះគ្រោះអីចឹងទៅថាបុណ្យបានច្រើនជាធ្វើចឹងទៅប៉ុន្តែវាខ្វះបច្ចេកទេសបញ្យលមកដូចបរទេសគេធ្វើវត្តមួយមួយឬក៏នៅអាមេរិកអីណាគេធ្វើកន្លែងបដិបត្តិអីចឹងទៅដល់មនុស្សវាឃើញផលទៅគេឧបត្ថម្ភម្ដងកន្លះលានអីនោះមានអាណាដាល់រីចឹងស្មាមើលមិនឃើញស្មាមិនវិនិច្ឆ័យឯងមិនដឹងយ៉ាងម៉េចណាបានគន់ថាសូមអោយជាពិសេសលោកអាចារ្យឬក៏ផ្កាណាគ្រប់អង្គបើកចិត្តតិចទៅគិតអស់គ្នាដូរវិធីសាស្ត្រទៅបើនៅតែគៀមពីបរិស័ទយើងដោយមិនផ្ដាល់ទឹកដោះឲ្យគាត់ឬក៏មានន័យថាមិនថែរសាគាត់ទេចេះតែបើកពីគាត់នឹងគង់តែអស់គង់តែអស់ទេយូរយូរនឹងវត្តអាលុំឯងហើយប្រយ័ត្នអាត្មានិយាយការពិតយូរយូរតែមនុស្សយល់យ៉ាប់មនុស្សឈប់ទៅមិនដឹងទេដឹងទេណាអត្មាឥឡូវអត់មានឆានបាយព្រោះអ្នកមកធ្វើបន់ដោះគ្រោះទៀតទេឥឡូវអត់ទេអរេហ្នឹងមកមិនមិនបយល់យល់សិនដែរមិនឆានអត់ទេឆានបាយរបស់មនុស្សអត់យល់អត់ចង់ឆានមែនណាគាត់ថាអូយកមកបានបន់ច្រើនអត់ចង់ឆានលើពេលហ្នឹងឡើយទៅមនុស្សថឹងកណាស្ដាប់ធោយល់ឥឡូវមកថ្វាយអង្គមអរគុណឲ្យអីក៏ឆានដែរញឹមឆានបាយចិត្តហ្នឹងឯងមនុស្សមានប្រយោជន៍ទេតាបានធ្វើឲ្យគេយល់ដល់ម៉ោមបោះក្ហមផងសផងអាណានៃផងបើគេហ្នឹងមើលមុខស្មាតអញឆាន់ដោយមច្ឆាទៅថែរបស់គាត់ទៀតណានេះកណាចង់មានចិត្តសំដៅទៅគាត់គួយហ្នឹងហើយឲ្យគាត់ទៅទៅមិនឲ្យធ្វើហ្នឹងហ่าទាំងអស់ហ្នឹងហ่าឲ្យទុកឲ្យការជ្រះថ្លារបស់គាត់គឺចូលដោយសទ្ធារបស់គាត់កណាថាអញ្ចឹងល្អហើយក៏យើងមានចិត្តធ្វើបន្តទៅទៀតហ្នឹងហើយកុំឲ្យដាក់អាសម្ពាធហ្នឹងមកទៅលើពួកគាត់ជួនណាយាយចាស់គាត់នៅហ្នឹងកណាមើលទៅអាណិតគាត់នេះកណានិយាយទូទៅទេបើសិនណាបើអ្នកចង់បង្កើតគាត់ជិះបើកថាកុំធ្វើរបៀបហ្នឹងល្អជាងគឺធ្វើដោយសទ្ធាបើថាអ្នកតាធ្វើទៀនហើយធ្វើទៀនទៅឲ្យគាត់យល់ធម៌
bà bón cất chia thoa đòi chặt quạt là nắng cất thở đòi để bà ông chăng cù lợn màu chăng bề cana à, bà ông cứ có chăn sưu bề nè na vô bị bà bón bị bón nô tana bà nô tana chăng cất bụi kê nâng miên sư thi tam cà vô bà kê cà đằng côn bà kê cái na nâng à đằng về mình chị ấy à lâu tục ơi lục ta thôi tí chứ à lâu thưa mẹ sợ bài chất khơi không anh ghi sạp vô lắm không anh sạp vô lắm mình đâu chết thưa mẹ nằm đại chút nên là khơi người ta kê vô lắm sợ bài chất à, chừng mình là thì căn vào bút sạch nè thà thưa mẹ thà cao sầm buôn phê rồi nó phê chẳng mình bàn tục căn dậy tê cả nó tha đó việc thật căn Phật tử sát cứ căn thua nương ảnh ấy căn thua mình sốt thua mình sỏi tức tề nẹt sỏi tức nương mình căn Phật tử sát nà tề à lỡ từ xưa Giêsu cái cờ lê mau mơ nghe Phật tử sát nà hoàng ấy cái mơ từ lỡ từng bơ à chưa đẹp đẽ nương ấy Phật tử sát nà chưa đẹp xa tăng nương cái tha chăng ấy sẽ Phật tử sát nà chưa đẹp xa tăng sỏi tức ban đi ban đâu nương sẽ đập cầm phụ cầm ả xa tăng nè dơ nó có bị khó phụ nè giờ xuống của phụ nè bị phạ đấy mơ chỉ lom đấy nó phụ này nè tôi phải đi nói chăng bài đông về ắt sát đôi từ khi nè nó mơ tôi bị cẩn khéo dương ắt mơ tôi đau thằng tao mấy kia phụ đặc nằm mạch phong chẳng bàn khmê mình nè để bù hay cái ta cả bù nó không phụ sa sanh pi cho nam nó kia ắt che ấy miền gan phải lư ấy đấy hãy đào bể mau can Giêsu đã tam bẹt chim mình cha nó kìm miên phần lư ấy na này cái mà ta bây giờ mình chậm lại ấy thế bữa nay ai riêng họ là ngay trong sập ra này tu hè tu ăn cà phê say say họ là ngay hướng ấy viêm vốn trong cái này nó bốn đang riêng say lá cái điện thoại bằng school cái điện thoại số muốn chạy off cái đó ừ anh nắng ấy nè vu họ ngay chẳng ấy sập mai vẫn chạy thật thoại số muốn bằng school nó chọc anh nắng ấy bởi chế phần năng hay mua thầy chế phụt sát ná năng vô chùm lại chứ bởi riêng là phần năng hay ọt từng riêng xoay dô lp mía kia phụt phụt riêng mạch phong hay xếp thầy chế với nhà năng át má có chùm lại chứ bởi nãy xong ta ọt chế chẳng á bởi đọm đá skol khổ mạch phong đăng thà phụt phụt nà phía bỏ phụt phụt nà mến phía bỏ phụt phụt phong từ dô lp sẽ chạy thô mạch cát dô lp em cao thề bạn đã bật điệp thiệp được mà tha chăng bởi vì phía chùm nưa đẹp đa với nhỏ ngày nông Giêsu khoản bao chiêng má nó ta tha Giêsu khoản bao chiêng Giêsu khoản bao chiêng Islam khoản bao chiêng vì stong đa họ ngay á stong đa này ca bật điệp họ ngay á Giêsu khoản bao chiêng Islam khoản bao chiêng vì honestly on men vì bật chư on men vì ấy rồi ấy rồi cái giang ná có cái thôi ở chưa bật ta mùi chưa ta muối này ơi cứ chưa ta muối ấy nhưng đăng sấy đấy và làm bậc câu mà rồi mục nó đăng nâng à hai cái chui sợ hạ công ấy chân tư ông bờ bờ xa Phật sa sơn đôi họ ngay chẳng mà cái xua mà tha ta phơi giằng na đầm bay ở du vật chôn sầm mai khỏi tàu vót mà xua tàu thế ấy hả trong ban phụ kê nâng tàu thế ấy tôi ơi phơi được dây dây tiết ô mà tô nâng ai bật lọp thùng dây dây bà nay còn bật lọp đó không tiết nâng à má đáp bật má đai dây tha không biết thấu tạ tô vật đai má dây vậy no sầm nú nó cao lăng dưới má đai thay dương kia không ai trâu tay tô vật no ôi ta kỳ xua lang lên má xua thật tô thứ ấy nè tao thấy ấy. Bờ cái lạnh vọt nó mình ban bắt đầu chấm này đăng ao thế tao thấy ấy tụ bón nó ngay tụ bật thay mới cha tụ thấy nó ngay tụ hôm bò hôm nó ngay nè mệt mệt tập sai thu khắng xong ô tô bọn ông khi ông cái ná tư vọt đom đom ba cái lạnh khá ôi thu sai chụp tới bia allergic nâng sang thuộc nâng bồn bồn mục cạnh cần đó thiên xong ông nè thầm á hồi ngày nâng
lưu thắng vọt nô lâu lại miền nước tớ á. Mình mà xua tha tớ vọt năng đặc nòm mấy. Đặc nòm chứ. Mà tớ số thô tớ ấy thòm đa chứ. Mà thả tạm bớt cua chụp tớ vô ấy bộ vọt thầm vân năng. Không mình đã sợ đài yên tới chứ hòa ngay đó. Nóm nẹt mà thả thầm mà dư xú và thả thầm mà ấy thả tớ. Thầm bài mà buông mình slap luôn dây bàn nắng nghe này bữa thay chồng xong lôi ca và buôn cái lô thay ơ đầu tư vô vô chặt cây tư cái lô bàn lôi ca và buôn nè bên này ở ngày nâng miền này vô loại bài chăn ơi còn vô bài ở chăn mà đã số thua thế lắm vô vô mà số mà nó có nhẹ hả lúc khu số thua mình lại khá nè bà vợ nè vô lò ngay ôi bà chán với mắm đôi sốt á đang vô lấy mở mục nệm sâu vô mắt mà sốt sốt nó sốt tích nhá bà vẹn ra sạp bà men cả lén nhìn xây sốt lại làm tròn bà rái bị yên chẳng sốt bà lấy à đây à thamai lưu bà rái bị yên yên nè ưu tiêu hót đưa nhà dụ bắt được cao nè mà lên hết sốt sốt mong vì muốn chè sốt vì muốn ở cha thằng anh chè sốt prai nó ở cha mong đã lỡ sốt lên hủa chứ lột chạm với sốt chè sốt 8 phần ạ và đó là anh prai nó yên mong với một mến bà bút đi nà tôi bà đi nói thà chắc mà nó chè bà lấy nè tay nè lâu dùm mơ sốt mà a yu vat tha ko sik dai chamran doy a yu thana vat tha ko sik dai chamran doy trop serai vat tha ko sik dai doy serai sua sdai yu sa vat tha ko sik dai chamran doy yu sa pariva pala vat tha ko sik dai chamran doy kamlang sik dai chamran doy po sambol kai sokha vat tha ko sik dai chamran doy sok ho to sapatia som oy miên đo nè ỏi ban sọp sọp ca của họ sật có họ sật mà tên ngày môn nâng à phải thả nâng bập bút đây nà tôi thả chăng chênh thả nẹ chê bà lấy cái tay à lâu dân mơ tạp biệt con khlút trong khói thả mấy xôm ỏi miên sọp sọp ca viên mình đài khởi nhé ban phan vậy ta ngay đại thọ tập bốn năng tha na đại bừng riêng bị hại Paul na đại bình vô lại cao bằng nhà nô tơ chia sầm đây và put na đại chân bịa thà xôm xôm ông che xôm ông cho nó và put khmer đây và put khmer nẹn chẳng thể và put đó chẳng mà lộ số chả số tam lộ con là khmá thà nẹt chạy vào lấy xe máy còi mà về họp hội họp cho năm đây nó nghe đã chơi vô tam cái này tao mấy bạn bay từ mơ cái pi hay từ mơ đó bờ miền không bay đọ ở miền này à lâu nãy tham em bay mơ cái pi tầng ở đây trên mọi đăng thần đăng pi ở phố rồi ở mặt đăng pleem hay tham em tham miền pi ở phố tự bao mơ bờ khơi không cầm pi bay đọ này thật cả thà ở miền này đánh khát cứ ở miền này ôi ta xô mấy bàn chứ xô mấy bàn cho nó không biết bà bút nàn lên chơi chăng ấy miền tên tao thô bà bút mấy giùm áp xô phong bà đôi chờ dạ tha về đi bà hà nó ngả nâng có mấy bà bút nè tha đấy đôi bọ bà chơi cà bút đấy nâng này mấy bà bút ta thiết ở nâng còn bà ông ôi ăn mô tình yêu tiên là kia tha ấy chăng tư tiên bà cô ôi hai bình chênh chênh chê đôi chỉ ăn năng pa năng ấy chăng bong giấy bị hại phật anh ơi anh mô tình yêu tiên nó bên là cái trong ban phố ban ấy bong ơi anh mô tình yêu là biết đấy anh đang bàn năng chẳng vẫn à trong cầu nó ngay kịp thời em tiền vẫn bên giấy bị rob tiền và to mất bong giấy bị hại ấy nè ơi sầm quất chúng ta ơi bồ cái đấy phật bảo bìa và mình đưa dân ta sẽ tư việc họ mơ này đó sẽ liệt đất bao bì sa thấy nhé ơi bồ sầm bồ họ nè ơi bái nè ơi được bò si bò để phô nó chúng ta ơi cầm lăng là biết bùa bò phốt chăng biết miết hết nó không nâng phò nâng ở
อดสมอ้อยอ่ะระบอดดิก็รู้นะสมไปตาบอองแล้วก็สมถ้าอ้อยไปเกาะสังน้าอ้อยปัวคลาตื้อกับน้องเสียงเป๊บอองอ้อยอันโมตเนียตีนตะเกียธาแต่อันโมตเนียตีนตะเกียธาปุ๊บอ้อยนั่งไม่โดยอาจารย์อ้อยลงอ้อยนั่งเต้ไม่เต้ตุ๊กสัตว์หายทั้งพอลนั่นนั่งไอ้เนี้ยมื้อไอ้อันนาโตเปลาโตฮาวเตะเนี่ยอ้อยบอสีชมวัฒนาอ้อยกำลังต่ออดใบยังมีกำลังปีนาเคยหายทั้งพอลนั่นนั่งไงปุ๊บอาจารย์นะนั่งขณะแอนโมตเนียเตียนนั่งก็เมียนไฮพอลนั่นนั่งได้แอนนาโตเปลาโตฮาวเตเนออยรบซีชมัวทาออยกำลังวันนาโตตวัดทาโตเนออยสมปวดชมัวทาออยปูอันนั่งมันปวดปวดนะการนั่งยังออยสมปวดเสียตันดับเต้าเวมันล้อไอเสียมันโดยปลายกรันตาการอนุโมทนาเนี่ยน้องก็จะการปรุงเรียนมันได้ปุ๊บน้องได้ลอยมันหนึ่งเวงเต้ปุ๊บมันได้ลอยมันหนึ่งเวงเต้เอาได้ทิศเยียนนาโตสกัดโตฮาวเตะเนี่ยเอาเยียนชิมัวทาเอาสิกได้สกจดดาวยูเวียนไปจึงเวียนปวงจึงดอชื่อเต้ายังเมียนเยียนเมียนได้ลอยลูกจีเต้าเอาเกจีเต้าเกมบานสกได้ไงเพิ่งหัดพอหนึ่งนั่งไงไอ้ทิศไอ้ทิศตีปัตโตฮาวตจะโคโตเนอ้อยประติบชมัวทาอ้อยจะขอคือพเนกเปียจังจังเปียบพูดอ่ะโอ้ยไปยุบเงิดบ่อดเมียนปลื้มเมื่อไม่เคยจังเนี่ยรถเพลิงปลื้มเนอ้อยประติบเนอ้อยตีนเนอ้อยไอ้น้องนะชมัวทาอ้อยพเนกพวกมันเนื้อตาอดเมียนปลื้มไปยุบไปโดนจะขวะจังไอ้เวียบานไปนะเวียบานไปน้องไอ้เดียดเออทำมาเต้นชั่วท่าออยปัญญาเอ้ยอยู่อยู่แต่สลายบ้องลังสลายบ้องลังมันเอาไว้ส้มเอาบ้องไว้แต่ยัยเปียนามเอากำดาลทัวออยมันนึงไว้ได้บ้องเมื่อโกนเจ้าบ้องอ้อยตั้งแต่ตัวนาทีบ่มบานตุกดบทุบบ่มบานตุกบอนตุกทับเหยียดเอามันโยนประตีบ้องซ้ายอับโยปฏิปองซะอันนี้ยังยี่ปีบกกลเมฆกันเลยเมนเทนจังนะปุ๊กนั่งคอมกบเมียกบประตุกนองเปลี่ยนนั่งนะให้แสไปจังไงเต้าแผลกโกนอับไปเพลิงใช่ไหมแสแผลตะโกนเมียนองคอมโกนจังไงโกนเมียนองก่อนนู้นตัวโยสบกจับตัวโยสบกหมอนไอ้สายค่อยค่อยโกนเมียนองคอมคอมนะโกนอันโยตัวโยอาสบกปิงเปียงตัวโยไอ้บัลลบีมจังอ่ะพกได้ใส่ไปยังไงตั้งทวงไปอ่ะเมียเกียได้ประพุทธประเรียนเมานั่งอัดโยอาปองอ้อยอัดโยตัวโยด่าละบ่อัดอ้อยไอ้ตายโทรประลบเป็นนังไอ้นะเอออย่ามาไอ้ทำไมมันดังสมัยจัดถ้าชุบโซดมวยเกียดูกันเอาโซดเลยเรื่องอายุวัฒนาการนั่งบารัดเซิงบารัดอัดก็เหาะดิบารัดมวยมวยสามเรียนท่าขนมนั่งน่ะไม่เรียนประพุทธบารัดบารัดให้บารัดนั่งติดมาจะทำเมียนเปย์จำแผลฐานหน้าเปียประพุทธนามเมียนขนมเปย์โซบารัดนั่งเปลี่ยนเปียกิคลายคลายขนมนั่งอุติฮอท่ากะระในยิมเบตโซดอันนั้นคัมพลีทมาตั้งปิดามดอกจอบนั่งคือเปียบพูดได้ปัญหาอเมียนกับอาราเพะอาราเพะกับท้ายาซาโนเพียวาเตานั่งไงยาซาโนเพียวาเตายาคาในบัตเตอร์เซนในพื้นสนามอันนั้นกี่ตายนี่นั่งไงยะนั่งไอนาในเหมือนเฮียนสัมได้เนี่ยการะกูคลายปลัวหายในเปรียบประดับไอนาอันนั้นกี่ตายนี่ปปุตขมิ้นตัวกาเปียยะขมเอาใส่เตดอลกะไหลกูทเวมองกูยลกูสายเมตตาจัตตมอนั้นมันเปียประพุทธไอ้ยงแต่งลายนั่งโซดไอ้เราเนี่ยนาวเปรียงปารัตโนขยะเปียนั่งตาอับข้างดำนั่งเป็นปารัตนะอันนั้นคือขันน้ำมอบสายจะน้องเจิงนะปันนักคลายมอยมันดูสดับนั่งเวสบายเช็ดขานั่งไอ้กาเปียเยาะกาเปียขมอยมันเวมินจังเลยคอยคอยทัวตายคลายมันคอยทัวบองมองเมื่อป
mà bữa ai từ riệp mấy người ta ai nhưng về trong một bát từ tiết vẫn sơ sơ thôi mình đưa về là số prai tới ai ta số ai ra sao mà phía bên đó mình chưa khóc đợi của anh ấy na cà phê dạ cà phê prai cà phê bị sai cho na này nó men phẳng thua sai người ta chặt sắt ai ai sai người ta chặt nát từ thứ ba dạ nó mình men là thua dạ đang bán sọc từ bên nhé cái việc tôi khnề đấy dạ bà cái này vô chụp bài sẽ chặt thôi thà riêng toàn chụp ở cái bài nào sẵn bắn ai ta trên mao sông sông ơi chè sông ơi cho sông mày ban chẳng đi chụp bài từ thà mệt bịa bột đấy mệt đấy bột á bịa bóng chở nè bắn nó sờ rộp máu không đây mũi thà thua từng lái cá cua hải nè chụp thầm bắn năng thà sẽ có miền hải bao biển này ở miền tây xa xong mới từng chơi từng chơi ở đây sau đó mất cứ thôi thằng lái pru hai bàn cờ là ở hai viêm cao thì anh đang về tầm lọp về tầm lọp á chẳng ngay bàn thằng ngày mình mà xua thay chan free bàn ớt rồi có trâu cá sốt và trâu cá sốt mà sốt ao ta bỏ free free chan free xua luôn giờ lơ nâng nâng đôi mà từ stone từ bền nhận nhôm dưới mà đã sốt ớt và kết chản và kết chản và kết chản đó ngày muối mà sốt có thay già già phải cho lúc ru sốt chấm lấy cho lúc ru sốt đó nghe này hay cái bậc cao bôn sấy na mà cha mà ha băng school anh đang bôn lấy bôn sasra mũi tiệt anh đang đang chịu say thế hay mẹ mẹ út tha chui Phật sa sơn về mình đai anh nó cứ vô mà riêng ta thua Phật sa đà nó cứ vô mà riêng vô mà phật bát ta anh ấy vô từ sốt vô ai văn từng làn chứ thả sạch ta chừng rầy hơi thả về khmer tê men tên cái từ cơ hội bị khmer thì cái bỏ cho nó pray nô ta anh nó sạch ta cấp bách tê thả sạch ta cấp bách tê đó miền các bạn chơi bài về thấu ban quan chơi cũng chào thà vì thi vào bốt nghe nè thà nghe nè vào bốt nghe nè viêm miên say vía không mỏi nâng đừng quật oh à lâu mà sột kia thà mùi á kia thà nâng sột bàn tay đau phải tra vì vào bốt dương vô từ phơi ấy xèn cho mới đó A chế răng vệ tế giang ca yo bát thờ vâng a tì xê sa tế chốt thô a bê ta vệ nhiên nó nê rát thăng vệ cả lưng cài nê mân nư dù bần màn lại tài miên vệ nhiên tự pra hai chìa cài cứ kê bọ vòng chào có nâng đê xong cót nữ lơ phèn đây đôi chìa ổng cót ô rôk bà yoi miên chọc ngọp bọ chào nâng thô bọ ấy hãy chơi sâu tít á, hãy chơi prai tít á, phần đó cam vị thế phơi tôi bị biện nè, nhé, là bỏ chào đó anh. Tam phần cái mềm mập số đây mềm tên tớ à? Kim cha na đó. Phần vật tha ban giờ cam vị thế chưa bay đây hãy phơi cùng mọi việc prai chạ bay tớ còn đây phơi nào phơi tớ. Cùng bà lại bà lọp bà lại bà lọp bê chào bà ơi chào bà chào lời nhật nhóm sẽ đạp dù đá hay bà gặp lại nhật nhóm bà hay ngay trong ràng bà nhật nhóm bà năng sân bà hòa quân chá đoàn tùm rạp cả nền môn nâng chơi tạm đàn sẽ đạp nâng cả bọ xa rai xùm nô rô bà lùm chá cổ xùm kiện bòn nâng chun bòn song nâng nhiệt nhau bật bò sát tầng ọc khnề sôm bàn chum lại bòn cơ sò ruột nơi chật sọc cướp bò ong cướp khnề bò sôm anh mô tân nề sôm thoải mừng cồm lia nâng chum ran po lia bà.